Yusuf Adil semoga atuh pambagia urang papak rombongan calon pengantin pamaget begitu nah semoga rombongan calon pengantin pamaget urang bagiakeun. Costa, tahan. Semangat pengantin istri sepados alhamdulillah para wargi sadayana rupina sadayana di keluarga bisa panginten Jabalis di Pandu nyata pupangarsana Bapak Lebe mangga di kawitan wae majeng ka masjid. Allah
sayogi hidayati